Austatud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid. Sotsiaaldemokraadid seisavad vastu Eesti raudtagamismissiooni saatmisele Kesk-Aafrika Vabariiki. Ja selleks on rida põhjusi. Nädal tagasi me arutasime siinsamas põhjalikult Kesk-Aafrika Vabariiki minemise tagamaid. Kümnetele küsimustele tuli põhjalikumaid ja pealiskaudsemaid vastuseid kaitseministri suust. Peab aga tunnistama, et põhiline jäi vastamata. Miks just meie ja miks just nüüd sellele erakordselt keerulisele missioonile tahame õlga alla panna? Et asi oleks puust ja punaseks, siis korduv vale, nagu tegemist oleks liitlaskohustusega, ei vasta tõele. Andrus Ansipi juhitud valitsus on püüdnud meile müüa mõtet, et Prantsusmaa palvele vastutulek ja üheskoos Kesk-Aafrika Vabariiki sõjalisele missioonile minek tähendab seda sama, mis artikkel 5.1 kõik ühest NATO's. Ehk teisisõnu, tegemist on liitlaskohustusega. Aga ei ole, kordan veel kord, ei ole. Euroopa Liidu sõjalisele missioonile minek on solidaarsuse näitamine ja selle tulemusena ei käivitu stsenaarium, et kui Tallinnat vallutatakse, tõttab Pariis ennast algavalt Eesti lappi. Teiseks, kus on Aafrika strateegiapaber? Kui seda pole, siis mis on see jõud, mis sunnib meid panustama just Kesk-Aafrika Vabariiki? Must manner on oma kümnete riikidega kordi värvilisem kui see ekvaatori juures paiknev endine Prantsusmaa koloonia, mille kohta otsesõnu öeldakse nurjunud riik. Piltlikult öeldes, tuiskame prantslaste kutsel Aafrikasse, ilma et teaksime, mida meil endil tegelikult Aafrikast oodata tahta on. Küsigem otse, kumb on tähtsam ka strateegia või taktika? Miks on enne hüpe ja siis alles mõte? Kolmandaks. Euroopa Liidu välisminister Catherine Ashton ütles neil päevil, et Euroopa Liidu sõjalise missiooni suurus peab olema nüüd juba mitte enam 500, vaid 1000 inimest. Sellele järgnes uudis võimalikust Euroopa Liiduga lõputuid liitumiskõnelusi pidava Türgi kontingendist. Valmisolekud on üles näidanud ka Gruusia. Kui räägime Euroopa Liidu rahutagamismissioonist, siis loeb tegelikult ikkagi see, kas riik saadab oma inimesi humanitaarkriisile silma vaatama nii-öelda põllul. Nüüdseks oleme kuulnud, et üks kolmandik Euroopa Liidu liikmesriikide valitsustes on lubamas oma maaväge ühel või teisel kujul Aafrikasse. Üks kolmandik. Esmaspäevasel riigikaitsekomisjoni istungil ei saanud sotsiaaldemokraadid selgust, kes kohe algusest peale, ehk siis märtsis prantslaste ja eestlaste kõrval, oleks relv käes rahu tagamas. Mõni riik jõuab nii-öelda põllule alles mais, teised pole mandaati saanud veel oma parlamentidel. Seda kinnitas ka Mati Raidma. Seega, üks kolmandik on lubamas. Teeme sellest järeldusest, et kaks kolmandiku siiski ei osale operatsioonis. Sellised suurriigid nagu Suur-Britannia ja Saksamaa on tagaplaanil ja nende sõdurid põllul rahu ei taga. Soome puhul on jutt, et jalavägi peaks osalema. Samas on endine kaitseminister Elisabeth Rehn öelnud otsekoheselt, et Soome jalaväelaste prantsuse keele mitteoskamine on suur takistus Kesk-Aafrika Vabariigi missiooni formeerimise puhul. Lubage küsida, kes valdab meie meestest sangokeelt, mida kohalikud räägivad. Prantsuse keele oskamatus on see sama, mis soomlastel, ainult et meie kaitseminister arvab, et inglise keelega saab suurepäraselt hakkama. Nagu esmaspäeval linastunud prantsuse dokfilm Eesti televisioonis näitas, on keeleoskus mitte lihtsalt vajalik, vaid hädavajalik. Enam vähem elu ja surma küsimus. Sotsiaaldemokraadid pakkusid peaministrile võimalust Kesk-Aafrika Vabariigi missioonile üleöö leitud 2,7 miljonit eurot anda arenguabiks. Ta ei võtnud seda mõtet omaks. Ei saa aru, miks me ei võiks sõjalises mõttes usaldada Aafrika liitu ja vastavalt aafriklastest sõjamehi Kesk-Aafrika Vabariigis. Miks me tõrgume panustama staabiofitseritega, nagu me teeme seda Malis? Miks me soovime, et meie sõdur mängib globaalset politseiniku Aafrikas, kui samal ajal tema lapsel kodus puudub lasteaia koht? Miks sõdur isa... Palun lisaaega. Palun kolm minutit. Miks sõdur isa jaoks leiab valitsus kiiresti vanas mõistes 40 miljonit neljaks kuuks, kui samal ajal tema lapsele nagu kõikidele Eesti lastele lasteaia koha probleemi lõplikuks lahendamiseks kolm korda suuremad summad ei suuda taha soovi eraldada? Kas see ongi see kaasaegne Eesti, mille puhul mees peab teenima välismissioonil ränka raha
et kinni maksta oma lapse eralastaja koht. Grand Old Lady Madeleine Albright oma mälestuste raamatus on kriitiline nii Somaalia kui ka Ruanda operatsioonide puhul. Ta tuletas meelde, kuidas 10 Belgia rahuvalvajat surnuks rajuti, mis tähendas mõistagi Belgia kiiret välja tõmbumist Ruanda operatsioonilt. Kuidas käitume meie, kui noad kirved käiku lähevad? Seega siis sotsiaaldemokraatide jaoks jäi vastamata küsimusi liiga palju. Õõnsaid vastuseid solidaarsusest saime kaitseministrilt see vastu kamaluga. Sotsiaaldemokraadid ei toeta põhjendamatud sõjalisi missioone. Eriti neid, mille puhul võime sattuda olukorda, mis pole midagi muud kui lõppkokkuvõttes verine kodusõda, mille puhul oleme endale aru andmata valinud poole. Kutsume üles Eesti sõdurit mitte saatma Kesk-Aafrika Vabariiki.